pali kafukufuku amene akuchitika pakale pano pazokhudzana ndi ngozi imene idachitika mu chaka cha June 2024 ija inapha amene anali wachiwiri kwa president wa dziko lino. Kafukufuku akuchitika si woyamba yayi, ndi kafukufuku wachitatu. Tiyende kafukufuku woyamba amene Malawians sanakhutire, pabwera kafukufuku wachiwiri Amalawi sinakhutire, ndeti ndi kafukufuku wachitatu. Uyuyu tili ndi kafukufuku amene chifukwa choti tikunenanso kuna kuti sitinakhutire ndi the results za makafukufuku awiri amene anachitikacha. Ndamvapo anthu ambiri akukamba za the ideas, ndamvapo anthu amene akubweretsa their inputs to say kuti pakhale anthu amene ayitanidwe and pakutchulidwa mayina osiyanasiyana kuti these are the people of interest, kuti mwitana yakuti mwitana yakuti mwitana yakuti. Ndi chimene mafuna kunena ineyo ndichonena kuti kafukufuku uyu yakuchitikayi, ma findings amene apezeke pa kafukufuku ameneyi akhala ma findings amene sitikhutiranso, akhala ma findings amene to be honest angokhala we are going to just waste resources, time, komanso ndi expectations ya Malawi. Chifukwa chani ndikunena choncho? Ndikunena choncho chifukwa chonena kuti they are this whole process, kambira kafukufuku yamba uja wachiwiri ndi uyu wachitatu, the whole process is porous. Tanthauza kuti kuli mabowo ambirimbiri mukafukufuku ameneyi. Tikamakamba za kufufuza ngozi ya ndege, especially imene idatenga high profile individual ngati the vice president amene ali the vice president wa dziko, sikafukufuku amasewera, ndikafukufuku amene dziko limene akukhala committed to spend a huge amount of money kuti lidziwe chilungamo. Ndiye ndikunena kuti pali mabowo ambirimbiri mu this whole process. Mabowo amene wandi chani? Chinthu choyamba ndichonena kuti ngozi ijayo nthawi imene yachitika ngozi imeneja tonse tikudziwa kunena kuti padadutsa nthawi ndege ija the wreckage isanapezeke. Pa nthawi imene imapezeka wreckage ijayo kunena kuti pafika kale anthu a MDF, apolisi, anthu probably ma civilians anatafika ponso kale pamene paja. Zikachitika zimenezo chimene chimatanthauza nchonena kuti that scene yachitika accident ija has been contaminated. Chifukwa pamene paja pamakhala zinthu zambirimbiri, pamakhala black box, pamakhala bwina ma properties anthu amene ajawo, mafoni, zinthu zosiyanasiyana. Anthu aja akafika pamene paja the moment muyambe kuchotsa zinthu zimene zija without professional investigators, zimakhala kuti malo ajawo has been contaminated. Chinthu choyamba ndi chimenecho. Chinthu chachiwiri, amene amayenera kuchotsa the wreckage itself, I understand the wreckage now inakasukidwa kuzomba, samene okhala asilikali yayi. Amene kuchotsa the wreckage pamalo pamene achitika ngozi paja, amenena kukhala ani yake amene anakonza ndege imeneja, ani yake the Germans amene akuchotsa chimene chijacho, chifukwa choti iwo akudziwa kuti chindege chichi ngati pakhale kafukufuku amachipanga so reconstruction imeneja. That's why I said kafukufuku ngati uyuyu amakhala wodula, very expensive. Ndemeti kupangiramu we won't avail anything, sitingadziwe chilungamo chenicheni, chifukwa chonena kuti chilungamo chikuyenera kuyamba ndi the wreckage. Wreckage ijayo limene ikhoza kunena kuti the fuselage inali ndi fatigue ndimene inapangitsa kuti ngozi ichitike, or kapena the impact kodi ndege ijayo inakamenya with the nose, kapena it disintegrated ili mwamba, kapena there was an explosion, kapena there were bullet holes. Zinthu ngati zonsezo pamakhala zinthu zimene iwo aja amadziwa okay ndegeyi kuti igwe chinachitika ndi chakuti. Ndingati tumwerekeza for example, I'm not saying that's what happened, koma not tumwerekeza for example, there was an explosion in the plane, ndekuti kafukufuku amene anayambira pene paja. Ndeno mwachitsanzo kafukufuku uyu yakupangayi akuyambira pati? Popeza wreckage itself, it was contaminated, it was moved by anthu amene they are not professionals to move zinthu ngati zimenezonso. Anthu amene akuyenera kuyitanidwa
ku komiti imene kuti afunsidwe mafunso ndi anthu amene adziyankha zinthu zimene they can twist facts, they can twist whatever they want to say. The truth comes from the wreckage itself, because the wreckage cannot lie. The wreckage limekhoza kunena kuti chidachitika ndi chakuti. So ineyo, this is my opinion, regardless kuti ena kuti akuti titani maina osama kutchulidwawo. Believe me, izi zitingotaya nazo nthawi as Malawians. Yes, tikufuna kudziwa chilungamo, koma ngati dziko sitinachiteso mwa nzeru pa nthawi imene ngozi imene inachitika, tinena kukhala osamalitsa kwambiri, kupanga condone off malo amene ajawo msanga pasapezeke wina alisofika, even the MDF, even a police ajawo amene akudzera mwanthu, ma forensic investigators amene amadzera mwanthu ngati maji, because they know kuti okay, awakhoza kuponda apa. Not zimene zidachitika nthawi imeneja, not zimene zikuchitika pano, not imene inachotsedwera wreckage imeneja. We will never know the truth.